Ti ci raan guic ni ɣöö i̱ cɛ gat luɔk ɛlɔ̱ŋ ma ben ben nyuur. Thilɛ riɛk i̱ luɔk naan rɔ̱diɛn. I̱ naan rɔ luɔk i̱ ti kɛ gua̱a̱r mi kɛn wan kɔn gua̱a̱r. I̱ yɔc ci kɔn wä duel wal kɛ kɔn i̱ ki̱n mi muɔc ɛ wɛl. Kä bi kɔn community kɔn kulɛ jɛn. Community kɔn bi kɔn bɛ jɛn. Mi ci community tiɛ ko. Ŋɛth jɛn gua̱a̱r kɔn gua̱a̱r ŋɛth jɛn gua̱a̱r i̱ kulɛ gua̱a̱r. Ko mi ci wä duel wal mi ki̱n mi jɛ bɛ i̱ muɔc wɛl. Cɛ ciɛ do̱r ɛ dap kä cɛ dik. Bi ŋɛth ki̱n i̱ gua̱a̱r i̱ kulɛ gua̱a̱r. Kiɛ dɔ̱ŋ ca ben bi dan i̱ mɛt kɛ mɔ i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ la kɔn bi nyɛ wä practice kɛ. So ɛn ni raan dee practice. Ala gua̱a̱th in nak ɣɔk thi̱n in the zone. Ala kera kɛ gua̱tha̱a̱ndɛ. Ci ri mi kua use kiɛ ca use. Tarik ɛn kot kɛ naath. Cɛ ri mi tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Pekɛ naan ɛn kot kɛ naath te ŋäc kɔn ɛsbɛ dan. Lätdɛ la ɣɔn nɛy dee ŋäc mapthɛdiɛn kiɛ nɛy dee ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kui̱ kɛn käkɛ. So pekɛ naath ɛn kot kɛ naath kɛnɛ tha̱a̱r i̱ bi naan ɛ go̱rgo̱r dee naath kɔt kɛ jɛ. Cɛ rɛ mi wä kɛn kɛɛl. Tëëkɛ mɛ thin ɣöö kɛl mi jɔɔc ɛn lɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ run cɛ kɛ kuɛn. Kä thilɛ derɛ jam mi ci jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ dee cop thi̱n. Bɛ thilɛ a dura mɛ thin ɣöö ɛn the Nuer zone, ɛ derɛ jam mi ni̱n ti thi̱n ɛ kä ɣöö nɛnɛ dee a gilgil loth dee kam ithbi. A dura thia jak mi thin ɣöö. Ku kɛ guäth thuŋ ŋuan ɛlɔ̱ŋ la kap kɛ nhial, la kap kɛ nhial, kä la jɔɔc cɛ rɛ mi thilɛ derɛ jam mi nyoth ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dee kueŋ piny ɛn ɣöö cɛ kut täkä derɛ jam mɛnɛ. Ɛ keth thil mi ni̱n di kä yɛ kä ɣöö dee mɛ thin ɣöö mɔ dee ithbi dee moc ka gilɛ loth. Ɛ jan cia ŋun wanɛ mɛ i̱ kɛ dun i̱ ca kam yɛ kɛ gua̱th i̱ ci wä ti larɛ tëëkɛ mi thuaak thɛl. Ti ji̱ kɔw tëëkɛ 50, ti Makuei kɛ 50, ti Wanthoa kɛ 50. La ci rɛ mi ɛ 250 hectare in the Kilil. But cia bi gɔr wanɛ mɛ 350. Kä lɛ tëë ci rɛ mi mɛ rɛ jay cia kam ni, ci rɛ mi thilɛ mi ca lat. Kɛ ruɔ̱n i̱ thaar kɛ tɔt i̱ ci wä. So mɛ rɛ ja ca gɔr wanɛ mɛ 57 hectare. Nuŋ jɛ nikɛ. Tëëkɛ ɣɔk ti jɛ naŋ dhieec ɛ tëë wi̱c ti dɔ̱ŋ ca naŋ. So nɔmɔ cɛ rɛ mi ɣööŋä. Mɛn puɔl ni go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee rialikä. Ɣöö tëëkɛ gaat ti ca naŋ, gaat ti cop bärɔw kä Adura. Ɛn nɔmɔ ɣöö thop yɛn ɛ la report gɔaa duundɛ ɣöö lat ɛn ca kulɛ lat ɛ jɛn dee thuk ɔ. Ɛn te cia gɔ̱r jɛ ca gaat da̱ŋ bärɔw cia ɛ ca kɛ naŋ. Kä dee yɛn kulɛ nyuɔ̱th ɛ lat ɛn dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ lat kɛ kui̱ ɣöö dee gaat dee kɛ jek. Kɛ cɛ tekɛ kɛ duundɛ ɣöö ba gaat naŋ. Kuɛ la ɛ mi pɛr rɔɔdɛ kɛ. Setucna Dimakel, cɛ lat, cɛ rɛ mi ca kɛ fatu mi thaar, ɛ la ɔ dee lat tok. Guamɛni tëëkɛ gaat da̱ŋ rɛw ti dɔ̱ŋ ca dee färu. Kɛɛl dee a Makuei, dee tëëk, kɛɛl tëëk kä Makuei, te kɛɛl kä Wanthoa wärɛda. Ɛ nɛy tɔ̱, ɛŋu ci Setucna Dimakel, ɛŋu cɛ lat kɛ kui̱diɛn ɔ? Kä muktab duël gɔ̱rä. Alo mɛ nhiam dɔ̱ŋ di kam kuäär dhun. Ala dhärif duŋ duël gɔ̱rä di wi̱cdɛ riɛth thi̱n ci ruac ɛn ci nɛy dɔ̱ŋ ŋuan lan kɛ nhiam. Ɛn täämɛ mɛ la nɛy thɛmɔ kädɔni ji̱ di̱t ni mɛ la ka nööŋ ɛmɛ la ben ɛ tëë gap kä ta̱a̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kä dhundan ɛ gua̱a̱ la gap di̱i̱t la ben ɛ tëë thi̱n. Ci mi kuacɛ lar ɛn täämɛ la ɣöö nɛnɛ duŋ tɔ̱ ti rial kɛ lɛth. Ca lɛl ɣöö duŋ a Garak kɛp dɛr jaak ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱t ba dhil thöp tɔ̱ ti rial kɛ lɛth ba dhil thöp kä kɛ lɛth wärɛw kɛnɛ kɛ lɛth bäkɛl kɛ kɛ lɛth bädäk. Ɛn täämɛ ni a guur ɛ ti kɛ gap di̱i̱t kä ŋa̱t dan gua̱a̱. Kä jɛn ca lɛ guic ɔ dɔ̱ŋ dee result duŋ i̱ grade 12 kɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ ca ca lo̱k.